Ma bi xêr. Yewna roj şemi şew saet 11:25 deqe vîyerena. 2023. Ewro 30ê mange yan zî ke aşmê keşkul a payîza verîn a. Aşmê payîza verîn, aşmê keşkul ewro nêmna saet cuwa pê, yanî 35 deqe cuwa pê aşmê payîza verîn, yan zî ke zazakî ma vatên aşmê keşkul qedîyena, ma kuênî aşma ma ya ver meştê, yanî sibay ma kuênî yona aşm. Ma yona rojî benî pîl, yona rojî benî gird. Ma veraver ina serra ku ma tede 2023, ma amê gêneyê pênî. Yanî va ma şî şî amê amê resey bueçê ser. Ma kot asmon pênîyon. Wext şima weş ib, şima sekenî, rindî, weşî, selametî, kal û hal, kar şima, şima sinînî? Gel şarê ma, mi hes kerd ewro bi zonê ma yê ma şîrin, zonê ma zazakî yo bini qise bikirê, tey zî kilaman vazê. Tim û tim siyaset iz nibeno. Siyaset iz gereka bibo, çunkî siyaset sey nan û aw şarê zazan ir lazim o. Miletê bînan ma re rey von 250 serr o semê şarbîyeyîş, ya zî kî şaranbeyîş, yanî ulusal. Kar û xebat kerda, zafê eyin netîce guret, weyr welatê, welat xwu di cuyênî, azad cuyênî, problemê eyin zî estê. Problemê çi? Maldarê, ekonomîk, eğitim, yanî museyerê, însanîyetê, problemê eynon zî estê, ama problemê eynon sey edê ma nî, problemê eynon zonê eyin tim tim qal û qise beno, mektebê eyin estê, dewletê eyin esta, sûrê eyin, yanî bayraxê eynon esta, a hey cuyênî. La ma sey mileta zaf, zaf kihona qedîm, verîn, heton ewro ma azad nîyê û ma inî serron peyînon de xwu hesîyayê kî ma jo mileta xwuser a, zonê ma xwuser o, gramerê zonê ma cîya o, ma de mesela zaf maykî estê, ma von awe, eya, ti, ya. Yanî zon ma zaf zaf wes o, rind o. No semeda zî heqeten zono ku kuek o, ma zazayê pîr û zononê xerîbon lez musenê. Yanî ewro zî şima dî mi jo tor jo Alman a, spontane sêr lingon a, ew zî mîyerdey ci vatên ma şi karê ma esto. Ma jo bini qise kerd, mi jo yo bini programo ganî viraştê. Almanîye kî mi xwu hazir iz nikerdbo. Almanîye mi sinî bî ew qid bi. Rusîye mi zî kerd ew qidîya. Îngilîzîye mi zî ew qidîya. Fransizkîye mi zî zaf rind nêbî esta. Hollanda esta. Erebkî esta. Kurdî û soranî esta. Yanî kurdon hem kurmancî ez zona, hem soranî zaf retayên zona û pêr zî fam kena. Hele hele kurmancî hemen hemen sey zazakî zona. O zazakî zon mayê xwu, zon mayê xwu mustaqîl, guerê xwu, guerê zazayê mîyonîn, yanî merkez zazan rind qise kena, hekîm a zî. Ez in vazê. Mi waştê ma ewro jo bino kilaman vazire. Yanî embazê ke bêrê jo kilamê xwu vazire, çimorê mi ser. Mi vaşt ona jo rezê ma hem zon xwu qise bikerîm, kilaman vazire. No semeda zî wextono ma qic bî, doman bî, kilamê ma yê kî verîn ma vêvon id vatên û vêvê ma Sarcon id 15 roj. En kêm vêve jo hefte dewam kerdin ama 15 roj sey yo qural bî. Pêrî zomay, şond ra şond payîz. Cuwa verê vêvê ma, kultur ma di payîz vêvê bînî. Çimkî şarê ma pîyer karê xwu heywancîtî bo, zîraat bo, nat wet, ew zî coğrafya yabanê ma zazon id amnan bînî. Wisar ra amnan heton payîz kom çi kerd û kerd, eya pê rizq xwu kerên de, rizq pêso kerên de, payîz zî wisar çênê xwu, kênan xwu nîşan kerdên, payîz zî vêve kerdênê. Vêvê ma de des, yanî jo hefte en kêm, xuert û keyne û vêv, cinî û carmê de pîya engiştê jo bînon guretêne, pîya key kerdin, guvend kerdin. Sinîk Rencber Ezîz nêva, yo mi vatin, yo mi dima, yey vatin dilo dilo, yey vatin dilo dilo, ey vatin wax dilo diloy. Yanî inî kultur ma d, ina çîyo ez ke ha ona ser zan, nêmerde Rencber Ezîz zî kilamê xwu d ona awno zan. Von yo ti vatin, yo ti dima, mi vatin dilo dilo, mi vatin dilo dilo, mi vatin wax dilo diloy. Yanî mi waştî yo binê ma şî domantîyê xwu, qijayê xwu, ma uca de ma şîn vêve des, ez hema 7 serrî bîya, ma şîn vêve, xuert û keyna mi nenî serê ermanê xwu, qewmê mi qijkek bî, wextan engiştê mi tepiştên, ez sey qij bîya, ona re re mi kerdên berz, wîyenê, mi kilaman vatên, kilamê zonê ma vatên. Heqeten ew çax ez raşt vacirê, embazê ma yê Sarconî zonê, ey serro mi de, Sarconî vêvan ma de kilamên tirkî û kurdî namêne vatiş. Îlla hêm kilamên zazakî vêvan de amêne vatiş. Ina yo raştîye bî. Ama çi bînê, mesela, Zazayê kuya mendî, mecbur mendî kuya mendî, senat sey çîyê mitribî, ereb mitrib, yanî cingene. Ew qede nizdî bînî, no semeda zî mesela ma hendî çî, yanî senatçîyê ma vaj bi veng hozan, Zazon ro ver nişî, ro quwet nîbî. Ew yo tesîrê xwu esta. Ma keyanê xwu de ew çax pîlaq bî, pîlaq. Şima zon pîlaq bî, ma pîlaqon de zî kurdan guştarî kerê muzîk de. Ma vacê kî Ehmo bi, şima zon Mele Şêx Arifî Cizîrawî bi, Radyo Erîvan bi, no serda ma Gulîstan, Şivan Eynî guştarê kerdin, goş nenê sere. Şakiro goş nenê sere, Mehmed Şêxo goş nenê sere. Yanî ina tesîrê edebîyat û yan zî kî kulturê kurdan tesîr ser ma bî, ma ey zî goş nên se pîro ma tim tim Ehmo goşdar kerdin. Tim tim Şakiro guştarê kerdinî zî. Tesîrê ew semeda zî ez xwu vacî ma sê Sarcon muzîkê kurdî ra zî dûr nêbî. Ma muzîkê xwu hesibnenê, guştarê kenê, zaf fom mekerdinî zî ma guştarê kerdinî. Eya pêz wextonê ser ma hin bî çî, yo binî bî girde, şima zon, 12 Eylul dest pê kerde, 12 Eylul yanî. Uca ra pê zî dewlet zaf yo profesyonel yo kar kerde. Merdimê kî Zazayê, yon zî kî Kurdê, berî kerê senatçî, kilamên Kurdan, ey Zazan, bedilney bi tirkî, bi namê, bi vengê eynon zî neşir kerdin. Miletê ma newi ra yona akim bi kî hem zonê xwu, kilamanê xwu ra dûr ê, Îbrahîm Tatlises guştarî bikirî, Îzzet Altinmeşe guştarî bikirî, Selahattin Alpay guştarî bikirî, goş bidî ser. Welhesir, şima zon cuwa pê Küçük Emrah, Küçük Emrah vijya goş da ser. Honc Mahsun Kırmızıgül, welhesir inî zî zoneyî. Zoneyî dewlet inî guretî ver kerî vîtrîn. Zonê ma, kilamê ma û kilamê kurdan û miletê bînan çarney zonê tirkî û bi vengê eynon weş kerd mîyonê miletê ma. Miletê ma yo per ra hêt eğitim a, museyîş a, per bîn ra zî hêt kultur a, lez, ma vajî kî bi na aqil lez asmîne bikir yanî. Ey zî ona qede yo rolo pîl wend. Per bîn ra zî ma vajî şima zonê îşte sobna zî artîst, martîst, sînema, nat û wet. Yo waxt wid Kemal Sunê meşhur ib, Depe di Qerequçan Çolîg id, Çolîgij o, Depeyijî şîn kotên sira, vêr qavî di teber ra kotên sira, hele Kemal Sunê çi yarî keno, hele Cuneyt Arqên sinî weş dono pîre, sinî yo merdimo dinya tik têna qeyneno. Inê çîyon da ma asmîne kerdî yanî. Dewlet inî çîyon ra ma asmîne, yo per ra mektebe di engiştê ma ardên pîyeser deynê pîrî ma tersinenê xwu ra, yo per ra cendermon deynê zonê ma kerdên riş ma tersinenê. Per bîn ra însanê ma bêrin kenê senatkar, kilamanê ma, dêrê ma çarnenê zonê tirkî, kerên xizmetê xwu, ma zî ey senatçan ra hes kerdê, ma waştên sey yin kilaman vajir, ma waştên sey eynin kincanê xwu pira gir, ma waştên sey eynon qise bikir, ma waştên sey eynin bir. Ini pîyerê zî yo hanî program o yanî. No semeda ma wirde wirde senat xwu, kultur xwu ra bîyê dûr. Ina ma gereka rind bizon. Ez sifte ki yo kilam şima ra vacirî, ez ê bon kam esto, şima Selahaddîn Koç, Hecî ti xêr amê, saro çiman ser amê, selam û kilam tîya ra hetonê Hamburg. Komo cey tu ra, pîrûne selam û kilam xwu kina. Zeynel Abedîn, ez von qey tey Îzmîr de, nîyo hey Sîwerek de, selam û kilam saro çimo mi ser. Umer Dêrsimî, ez xelet nêbû, ti herhalde Fransa ma sêr kenê. Çimanê mi ser ameyo, sonê to wes bo, embazo ercîyaye. Sobna kam meymanê estê, şaîrê ma û heqeten dêran hem nuseno hem zî vano. Süleyman Ertuğrul Xoca, ti zaf xêr amê, tîya ra hetanî Çewlîg selam û kilam hurmet kena. Ez ê bon, bon, bon. Aha, çîra ekran ver ra şi, nuştê qey, ha, newe ra mi ard. Neyse, ez a enke ehend vînena. Ama vana qey sobna embaz iz estî. He, newe ra ame, maybon. Kadir Yılmaz, ti xêr amê, saro çimon ser, Mustafa Bataray, tîya ra heton Almanya çimon ser, Xesettin Turgut, tîya ra heton Qeylix. Ez vana qey tey Qeylix de, yanî girêdeyê Xarpêt a, şarê ma Xeylan, saro çimon ser, selam û kilam. Ehmed Demirel, birê min o delal, birê mi hanuk Hamburg do, selam kilam. Londona qijon çima, vê voyînî pîrûn selam kena. Weysî Adigüzel, Weysî Adigüzel, ez vana qey tinî Stuttgart de bira, tey komçe Stuttgart, Sarconic o. Saro çimon ser, Weysî ti xêr amê, saro çimon mi ser amê. Ömer Faruk Ersöz, şaîr ma o Zazon, şaîrêko xurt, şaîrêko mehkem, hem bi fikir xwu de, hem bi qelemê xwu de zixm. Ömer Faruk Ersöz, ercîyayo delal, ti xêr amê, saro çimonê mi ser amê. Fatma Dalgıç, alwaza ercîyayê şarê Dêrsim, nika Wuppertal de, eger cuwa ver Hamburg de bi ez xelet nêb, ha Essen de, komca de, ha Almanya de, yanî ma sêr kena, saro çimon ser ameya, saro çimon mi ser ameya. Zerweş Deza, şarê ma yê Çolîg o nê Zerweş, ti xelet nivona nê? Wa nuk Alanya do, ho Alanya do, ho vêr kuê do, yo perîyê zê ro sipî, yanî deniz, yo perîyê pênî diz kuya, mon daron do, mon birr do, mon daristan do, welhesir haw uca do, kar xebat turizm do sê mi. Çimon mi ser ame Zerweş Deza. Sam Çeqebay, veng û zelal, vengê Zazan, vengê rock, rock, rock Zazan, eger çi vase Sam Çeqebay. Sam Çeqebay hem dezê min o, hem eşîrê kalik mi ra Bekron ra o. Ke ma eşîr nêmenda, ma ra o. Dezê min o. Zaf tu ra hes ken, ti zonê yanî. Ti xêr amê, saro çimo ser amê. Sam ti biwaz kamera bişo, ti şeref donê. Baki Aydın, şar Xeylon o, Xarpêt ra o, evona qe haw Almanya de, haw baxçe, ina hel haw sayon çînen. Ez xelet nêbse, eger ez xelet a, Baki ti mi ri binusir, vajnî ez sayon nêçînina, ez nika mîryon çînina. Welhesir. Ti xêr amê. Mahmud Kurtul, embazo ercîyaye, evon qey zêd tirkî, zazakî fom nêken, ama programa zazakî dewam ken, yo bini zazakî bimusên, biraw delal, ez xelet nê tey Îtalya de, tîya ra hetonê Îtalya, selam û kilam, embazo destê kom û cey tu de, selam ma ci rê estê. Sewbîna kom esto, Ehmed Koynay, şarê ma yê Sêwreg, şonê to weş bo. Ti xêr amê, tîya ra hetonê Sêwreg, Sêwrega delal, Sêwregê ma Zazon û miletan bînan, selam û kilam, ti xêr amê. Ferhat Alî, şaîr ma û ercîyay, şarê Gimgim, Varto. Tîya ra hetonê Varto, ez xelet nêb tey Varto de cuyênê. Tîya ra hetonê Varto, selam û kilam, ti xêr amê, saro çimonê mi ser amê. Mustafa Bataray, evet, Mustafa Bataray, mi selamê vatî ve vana qey Hamburg do, Sarconij o, saro çimo mi ser. Belê, ma şi domantîyê xo, nîyoz kî qicê xo. Qicê. Nîyoz kî domantî. Şar ma yê, hanî, zimî von doman. Aslında orijinal Zazakî doman. Qij, yanî küçük, yanî çîyo qij. Uca ra yen. Tey von pit, tey von qij. Welhasil ma Zazay mon xo hîrê heb lehçe, ama şarê ma yê zimî, yanî kuzey, von doman. Çimon ser amê. Ez wextonik ma qic ib, yanî ma doman ib, ma şînî vêvon, kilamêk ma o çax zaf vatî, yin ra yo tene şima ra inke ra vajirî. Şima kom iz biwazî kamera bişo çimon mi ser. Ma vatin herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno lê lê kêfa mi nayê, herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno lê lê kêfa mi nayê. Herê haydê ma şîyîna mendiko, kênê haydê ma şiwana mewendiko. Herê haydê ma şîyîna mewendiko, kênê haydê ma şi lêlêna mewendiko. Herê wes şînina lêlê tu giwirzeko, kênê wes şînina hê waxt tu giwirzeko. Herê wes şînina lêlê tu giwirzeko, çêna wes şînina hê waxt tu giwirzeko. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno lê lê kêfa mi nayê. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno lê lê kêfa mi nayê. Herê emşo çi şowa wa wenika, kênê emşo çi şowa wenika. Herê ma wirdi wirdi qal bike, çêna ma wirdi wirdi qise bike. Herê ma wirdi wirdi qal bike, çênek ma wirdi wirdi qise bike. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno lê lê kêfa mi nayê. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno hêwa kêfa mi nayê. Herê ma wirdi wirdi leqnenî, kêna ma wirdi wirdi leqnenî. Herê ma wirdi wirdi leqnenî, çêna ma wirdi wirdi leqnenî. Herê ma sar û çiman yo bînon deqnenî, kênek ma ser û çim xwu deqnenî. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno lê lê kêfa mi nayê. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno hêwa kêfa mi nayê. Inî kilam sinik vatin, yanî mi sifte sifte program de sinik ard û sêr zon. Ma di xort vatên se, di çênê, yan zî di cinî, di vêv, di ma vatên. Yanî xort û xort dubare nêkerdên. Ez çi semed wazena ine tarîxî çî vajirê? Çunkî cuwa pê, dewlet yo perra kilam ma bi sanatçîyon sey Îbrahîm Tatlıses, sey Îzzet Altınmeşe, şima zon Îzzet Altınmeşe Zaza o, Îbrahîm Tatlıses zî Kurd o. Burhan Çeçe Kurd o, Selahattin Alpay zî nêzona, nîyo Zaza, nîyo Kurd. Yanî mutlaqa o şarê Îranîyon ra, zonê Îranîyon ra, yanî ini perre. Emrah şima zon Zaza, çi, Mahsun Kırmızıgül Zaza. Yanî jo perra, ini kultur ma, ini hereket ma, folklorê ma têd berd, berdî kerdê êdê xwu û çarna zon Tirkî, inî merdimon zaf ê, mesela Îbrahîm Tirkî nizonên qise bikir bîle. Mekteb iz niwendib yanî. Cir çarney vengî weşib, ey însanê ki hanî solfej, molfej zaten zon weş, ders dey ci, rîtîm ra beşkê kilamon vacir, dêron vacirê. Zengînon Tirkîya paşt da ci, bî sponsor. Cir kaset plak vetî, hem ew bi menşur, hem ij kilam ma çarney zonê Tirkan û xerpiney. O miletê ma newi ra him kilamon xo yê ki zon xo yê orcîn ra yenî vati, bî dûr ey ra şî kotî Îbrahîm Tatlıses dim, şî kotî Îzzet Altınmeşe dim, şî kotî Burhan Çeçenî dim, şî kotî Emrah dim, gijikî xo rişnenî, bermenî. Eyb o sîya. Inî merdimon him kilam ma dizney, him kilamo ma vatênî, him zon ma ra dizney berdî. û hemi zî bî meşhur perê qezenc kerî, hemi zî ma gerek zonê xwu rê dir. Ma şîn yin ir çapî kuenî. Ma waştên sey eynî qise bikir, ma waştên sey eynî bigîrê pira. Ma sey milet vana, ma derg, yanî ez sey xwu vazir nîyê. Ez tesîrê mesela honc kulturê xwu di menda, tesîrê kulturê kurdon menda. Mi kilam Şivan Perwer vatêne mesela. Mi kilam Gulîstanî vatêne. Mehmed Şêxoyî vatêne. Arifê Cizîrawî vatêne. Ama ey însanê ma yê bîn ti watonê pêro pîya onên ci, ey kilamê ki aîdê ma yê bedilê bî tirkî, eyno goş nenê serê, sey eyno vatêne. Û waştên sey eynî pira girê. No semeda gereka ma enê çî biyarê sêr zon. Ez şima ra yona kelam vacir, ma watono şînî veyvanê de vatêne, mutlaqa ez tekrar kena. Eger xortî dest kilam bikerêne, keynanê dim ra vatêne. Eger keynan dest yo kilam bikerdê, xortî dim vatêne. Yanî kulturê ma Zazon id, xort û keyne pêro pîya bî. Cinî û mêrdeyê xwu pêro pîya şînî monbir, pêro pîya şînî danga, pêro pîya şînî ware, pêro pîya şînî peysetî, pêro pîya şînî, eger gome biricêne dêsê ci viraştêne, ban biricêne dêsê ci viraştêne. Ban ma cuwa ver herin bî, eger varic bivarêne, eger cinî betal be, cinî şînê diyarê ban luaxî kerdên, pê dalpê mîyerê erd, cîyer wade. Nîyoz carmîyed, nîyoz destirmey kîyo bînî şînê luax kerdên. Yanî cuyeyîşê ma Zazon kolektîf î, pîya bî. Ema dim ra se kerd, sîyaseta mi kewti mon ma, yo perra çepgeron ardî, îtîqatê miletê ma ra, hema miletê ma sevîyê yin namê ci, îtîqatê yin ra pê çî kerd, qijkek dî. Per bîn de sê milî selamet û gelenegê ey zî, kincanê newe, wazê newe, sîyaseto newe, miletê ma aqil yin ra pê key kerdê. Dîno ku miletê ma zaten girêdeyê bi, pê ey dînî key kerd, miletê ma kaş kerd hêt xwu. Yanî yo per hêt sen'et a, yo per hêt sîyaset a, per bîna hêt edebîyat a, ma gurêtê abulqe kî ma binate de widarê. O xeylekî zî ver şêni gure. Ez kelama bîn vajir, vor varina hecîyon do. Vor varina hecîyon do, narînê, ohoy narînê, ohoy narînoke. Vor varina hecîyon do, derxîke toy ver kule, toy ver dilay mi. Kênê rind hey xeylon do, narînê, ohoy narînê, ohoy narînoke. Kênê rind hey şîrinon do, berxike toy berxikle, toy ver dilê mi. Poro kejman erman do, narînê, ohoy narînê, ohoy narînoke. Gilê dergman erman do, berxike toy ver kule, toy ver dilê mi. Hoy narê, hoy narê, hoy narê, narînê, ohoy narînê, ohoy narînoke. Hoy narê, hoy narê, hoy narê, berxike toy ver kule, toy ver dilê min. Xortê rind hey sarcan do, narînê, ohoy narînê, ohoy narînoke. Xortê rind hey sarcan do, berxike toy ver kule, toy ver dilê min. Poro sîyaman çiman do, narînê, ohoy narînê, ohoy narînoke. Poro sîyaman çiman do, berxike toy ver kule, toy ver dilê min. Hoy narê, hoy narê, hoy narê, narînê, ohoy narînê, ohoy narînoke. Hoy narê, hoy narê, hoy narê, berxike toy ver dilê, toy ver kulê min. Belê, inî kilam ma zafê yin cuwa pê nat weta çarnê zononê bînan û vacê. Ma gereka newi ra inî kuêk xwu dima şê, ma gereka newi ra xwu kefş bik, ma gereka newi ra bî xwu. Derd ma ino. Eke vêvon ma de Milet şina yo MP3 von ya MP3. Kilaman tirkî, kilaman kurdî nonî sera û on bên kên org, qeflê şarê ma Zazon yen, zono bîn, kilaman bînon di guvendi gênê. Ene zî yo peranîk ma asmîne benê. Ma gereka ne zî bizon. No semeda ez tim tim kilamanê ma Zazon, çi Zaza xo ra vac ez Tirk a, çik xo ra vac ma Kurd î, çik xo ra vac ma Zazayê mustakîl î, ez kilaman yi cîya nikna, neşir kina, vana wa înson ma newi ra. Ey gi en kêm mi guştarê kenî, ey gi en kêm pelê mi di dewam kenî, wa nî kilamon newi ra goşê xo bidî ser, goşê xo ew tezo ku guret, ew pasa ku cenga ku gureta wa pakî kî, wa ruh xo agêrî welatê xo, ruhê cê agêrî koyanê xo, deştanê xo, înanê xo, çemanê xo, embazanê xo, kuçanê xo, cawk bî pîl şî mekteb, cawk şî ku, şî bare, şî ware, bî şone, welhesil, wa newi ra bêrê xo neşir kena. No semeda zî, mesela, însonê ke mi ra alwazê yonz ke embazê Facebookî şawênê, ez onîyenê ku ew ku Zazakî ew nuseno, nîyo zî kilamanê Zazakî neşir keno. Xetê xo di, pelê xo di ez en zaf embazê ey qebul kena, gina. Zaf muhîm o. Ma honc yona kilamê hêtî ma de vajir, Warê Heydêr berz warono. Ma Warê Heydêr berz warono şima ra vajir. Lêro lêro, lêro lêro, lêro lêro, lêro lêro. Lêro lêro, lêro lêro, may tu qurban gil sur min oy. Warê Heydêr berz warono, lêro lêro, lêro lêro. Warê Heydêr berz warono, may tu qurban kerî min oy. Cacor meskên ziracono, lêro lêro, lêro lêro. Cacor meskên ziracono, day tu qurban kerî min oy. Kerîm zomay ponc ruejono, lêro lêro, lêro lêro. Kerîm zomay ponc ruejono, may tu qurban kerîm min o. Kerîm kişto çonê vano, lêro lêro, lêro lêro. Kerîm kişto kes nêvano, may tu qurban gil sur min o. Goynê Kerîm mi çilkaya, lêro lêro, lêro lêro. Goynê Kerîm mi çilkaya, may tu qurban kerîm min o. Pêçên gurdiyês arî daya, lêro lêro, lêro lêro. Pêçên gurdiyês arî daya, may tu qurban gil sur min oy. Lêro lêro, lêro lêro, lêro lêro, lêro lêro. Lêro lêro, lêro lêro, day tu qurban gil sur min oy. Kerîm zomay ponc ruejono, Kerîm kişto, Kerîm, Kerîm. Warê Heydêr girêdeyê Xarpêt, Xeylan id yo waro berz o, warê şarê ma Zazon o. Kerîm id uca zomay ponc ruecî bîyo kişîyawo. Gêrênê Kerîm kom kişto, sebebê meseleyê xo, xo ser yo mesele ya. Reç gêrênê goynê Kerîm ma çilkeya. Kerîm kişto kerd quçono, kerdo quçon, yanî quçon id nimitibi. Eya goynê yê benî çênî onin Kerîm kişto û kerdo quçon. Mi kilam pêr û pîya niva, kilam ezber zona, mi biyo bini va. Yanî inî kilam ma muhîm. Hetanî peynî vatişî iz muhîm. Ama inî kilam ma cuwa ver ma qij bî, vêvon ma de amêni vate. Belê. Ez şima rê yo kilamê ma vac şarê ma hêtî Dêrsim ra vacir, Nîsan Gidê Vorê Vora vacirê. Ma dewam kenê. Nîsan gidê vorê vora, ez yamo rîyê to ra. Nîsan gidê vorê vora, ez yamo rîyê to ra. Rozê sona nî kowan ra, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno. Rozê sona nî kowan ra, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno. Ti zengûna Almanya de, ez feqîra dewa ma de. Ti zengûna Almanya de, ez feqîra dewa ma de. Çêna ti kes ra mevaze, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno. Çênek tu kes ra mevaze, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno. Vorê vara zerre serdo, derdê to zerrê mi werdo. Vorê vara zerre serdo, derdê to zerrê mi werdo. Nîzan mi xesra se kerdo, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno. Nêzon mi Heq ra se kerdo, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno, hela vinde hal se beno. Nêzon mi Heq ra se kerdo, hela vinde hal se beno. Ti zengûna, yanî ti zengîn a, ti zengûna Almanya de, ez feqîra dewê ma de. Çênak ti kes ra mevaze, hela vinde hal se beno. Çi wes vata, nê? Belê, embazên, meymanên, şima kom inê program kom wext, çi wext sêr bikir, ew wext şima weş ib, şima mest ib. Muhîm îtya veng weşî, kilam weşî nîya. Muhîm îtya ti zon xwu, îtîqat xwu, tarîx xwu rê wahar vejîre. Ma nik înî rê wahar vejîne yanî. Ewro ma çi ma destê ma yê kenê, siba înşallah hem sîyaset id, hem senat id, însanê daha profesyonel bikî, ey kî bêrê pêser. Çê mi bî serdin. Belê, şima çi vajê? Şima ço tuwe wazên, kelam wazên? Hacî Adigüzel Alagöz. Hacî Alagöz, ti xêr ame biro delal. Azime Başhan, ti xêr ame weya delal. Somna embazêk newa mi dî. Zeynel Abidin, şarê Sêwrek vonê şewê embazon de, goşdaran de xeyr û nafil bo. Şewê to zî xeyr û nafil bo, ti xêr amê ser û çimanê ser. Belê, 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 ma çi vajêr? Yo kilam ez vona, ena kilam, watono ma şînî veyvan, watono mi Sarcon id vatên, ez yo hîkaye na kilam vacî. Hero dilo yeman. Ma şî veyvê, veyvê Hecî kê Mehmed kê Hec Mehmed kê Beşîr ib. Hecî hima weş, Hec Mehmed dinyê xwu bedilne, Allah rehmê xwu pê bikir, kê xalo muemin ro. Dowa verîn id, ma dowa cuarîn de, watonok, vatên mehley cuar û mehley cêr. Mehley cêr de hela vêve bibîn, mehley cuar xortêkî vêve ra hes kerdin, kênêkî, vêvêkî, vêve û guvend ra hes kerdin, şîn mehley cêr ja guvend kerdin, hetonî saet 10, 11 cuwa pê amênî kîye. Mehley cuar hela vêve bibîn, xort û kêney mehley cêr amên mehley cuar id, amênî guvend guretên, şonî şînî tipya şînî kîye. Ez aw çax sêr mi hin giney 10, 12 serri, mehley cêr de, dewê Sarcon, aw çax dew bî. Mehley cêr vêvê Hecî, Hecî kê Hec Mehmed kê Beşîron, ma tira von. Ma şî vêvê, vêvê tam 15 rojî dewam kerde. 15 rojî govend bî yanî, ma şîn kilaman vatên. Ew çax ser mi bîbi 12 serre, ez hema zî xuarton mi kerdin bes, nîyo nen dî ermon xwu kelam mi vatên, ey mi dima vatêne. Ma ew çax Hero Dilo Yaman va, Hero Dilo Yaman, kelam Hero Dilo Yaman şima rê vajir. Wexto mi kelamê Hero Dilo Yaman va, mi tê çekû zî ardîn pîye yanî. Eyo çekû va, tîya nîno vatiş, mi hela va, ew çax ceyron çinê bi dew de, astraq de, nê estûnê bonan de, çila gaz yanî, çila gaz ma daliqnenê mixa, çer heb estûnê merek ma vatên, mereka gird de, ca vêve guvend bînê şew. Ma çer heb fonos daliqnêbî, nîyoz kî çira daliqnêbî estûnan, zerrê merek, zerrê banî bînê roşna, ma uca ver de govend guretên. Mi va ya, yo çekû xorti vat, di xortan vatên, çekûyê bin di kênon dim vatên. Yanî xort bivatên, xorti cê dima nivatên. Kênon bivatên, xorti çekûya bîn dubare kerdêne, xort bivatêne, kênon dubare kerdêne. Ona qede yo kultur ma o vernîn qedîm estbi. Mi hela Hero Dilo Yaman va, yo çekû yo vati mi va, milet giney erd wîyey, giney pîyesere, ey çer heb fonos estûnon di giney erd şikîyey, ma tarî û zilmat id mên, tam sarê di kênon û di xortan şikîya bi. Ehend wîye bi yanî. Ehend bibi kêfweş. Çirre mi vîra nişen, ay xort û kêney zaf hînî ke zocê, rey rey eşeno sarcon. Cinî tabî kî bî vêvî, çi neşken pîya qise bikirê kênê. Ama xortî hema zî vonê ya Elo, ma o çax namê mi Elî ya, vatê Elo, Elî. Vatên, yen tu vîr, vatê tu vêve de Hero Dilo Yaman ina çekû va, fonos pîyer şikey, ma ginê pîyeser, sarê çer, di kênon û di xortan şikya bî. Ez vana ê yeno mi vîr. Ez e kilam şima rê vajî, Hero Dilo Yaman. Emîn Arslan, ambazo erciyeyî qedirgiran, ti xêr amê saro çimon ser. Yavuz Tasali, tîya ra hetonê Çewlîg a delal, saro çimon ser amê, selam û kilam. Emîn Arslan iz sarconij, hewma Almanya ra seyr keno, çimon mi ser amê Emîn bira. Hero dilo yeman, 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 esmerê delalê yeman. Hero dilo yeman, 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 esmerê delalê yeman. Qirbanê çimanê çiminî kênon. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê çimanê çiminî çênon. Esmerê delalê yeman. Qirbanê saron ma şinî waron. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê saron ma şinî waron. Esmerê delalê yeman. Qirbanê gueşan, gueşî arê weşan. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê gueşan, gueşî arê weşan. Esmerê delalê yeman. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman. Qirbanê alişkanê monenî meşkan. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê alişkanê monenî meşkan. Esmerê delalê yeman. Qirbanê çenê monenî kuenê. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê çenê monenî kuenê. Esmerê delalê yeman. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman. Qirbanê ermonê ma şinî kuermon. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê ermonê ma şinî kuermon. Esmerê delalê yeman. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman. Qirbanê destan pê go bestan. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê destan pê go bestan. Esmerê delalê yeman. Qirbanê giştan, giştî kuenî kiştan. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Qirbanê giştan, giştî kuenî kiştan. Esmerê delalê yeman. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman. Hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman. Qirbon zonê monenê mone, hero dilo yemanê yemanê yeman. Qirbon zonê monenê mone, esmerî delalê yeman. Qirbonê linganê ma wenî şingan, hero dilo yemanê yemanê yeman. Qirbonê linganê ma wenî şingan, esmerî delalê yeman. Hero dilo yemanê yemanê yeman, esmerî delalê yeman. Hero dilo yemanê yemanê yeman, esmerî delalê yeman. Hema çekuyî bînê mi neyn pa estî, ey çeku, mesela, Allah rehmê xo pê bikir. Hecî Îsmaîl Kê Xêl, inkey Sarconij, Kîrva Ercîyaye. Hema weş bî, ma vatên, rehmetî Elî Baba embazê min ê qicê bî. Ma çî kotên, yanî ma ona yarî kerdên, ma vatên, hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman, Îsmaîl El Xêl nişenê tuşk bêl, hero dilo yeman yeman. Axir dewam kerdên, Hecî Îsmaîl, Allah rehmê xo pê bikir, Elî Baba embaz min o ercîyayê, cê yin wirdî pîya cennet ib, mesela sobina ona qal ona qidiz, ina kilam id ma vatên. Yanî dubare kena, wextonuk ma kultur xwu, zon xwu, îtîqat xwu didib, ma de, en kêm yo hefte, en zî di hefte ma tim guven kerdên. Kilamo ma d, îtîqat ma d, kultur ma d, yo kilam, yo çeku, wextono xort bivatên, di heb xort vatên, destên yo bînon guven guretên vatên, di heb kênê dubare kenê û di heb vêv dubare kenê. Eger kilam vêvon nîyoz ki kênon dest pê bikerdên, di heb xort dubare kerdên. Ama cuwa pê se bi? Cuwa pê mi hona va dubare kena, embazê newe amê. Yo per ra hin eğitim, per bîn ra çekon ma d, eskeron dên, zonon ma d ma tersinên, mektebon dês ma ponc engişt ma rên pîyer şirt dên pîrê pê, kuenîya dên pîrê ma tersinên. Per bîn ra zî sey Îbo, sey Îzzet Altinmeşe, înîgî kurdî, zazayî yin ra, inî niz kêr meşhur, ey yo sey Îb tirkî zî nizonenî. Inî kilam ma çarnenî tirkî û ders dên înîn, CD yin vêtên. Kêr şuret, miletê ma wirdi wirdi hin kurdon kilamon xwu ca verda zafê yin, ama kurd ronanêk mucadele kên, tabî kî edebîyat yin û senat yin ver şo. Ama ma zazay sey yetim kiştid, ma heqeten zî kî wirdi wirdi dahana lez, hanî vonê asmîne bî, dahana lez bî tirk. In vacirî yanî. Ona qidî yo tesîrî bi. Ma gereka tepîya agêr sêr zon xwu, îtîqat xwu û mustakîlê xwu. Încî Saritaş alwaza erciyê Îsveç de ma sêr kena, çimonê ser ameya, silam û kilam. Şima rê kom cê şima esto, alwaza erciyayê, alwaza erciyayê şarê ma Dêrsim a. Încî alwaz. Ti xêr ameya. Cengiz Kêxilî, evan xi tenê Kêxî de Qereqoçan de Depe de, yanî ma Qereqoçan von Depe, ti xêr amê biro delal. Somna kom tîya bi, ma yê vacirê, embazekî amê, ma namê yin vacir se hol ben. Zê bonci, bonci, Yavuz Tasalî mi vatib, Emîn Arslan mi vatib, mi dîbî. Sobna, ma yê bonci, he. Deza Amed Huner Zazakî. Deza Amed qicê xo ra hetonê ke, domantîyê xo ra heton inka hel û inkay zî dewam keno. Senat û kultur ma Zazon, Zazay ma yê merkez, yanî wertî mîyonîn. Heme heme ma eşkenî vajirî kî, tabî kî xeylek însanê ma yê tirî ma vajê kî hanî von mehelî sanatçî estî, Zazay ma yê wertîn mîyonîn, hanî sanat, zon ma ser gurîyenî, xebat kên. Ama sinîg ez sirasnena, nêsirasnena, qicê xo ra, domantî xo ra heta nika, yin ra yo tenî zî Deza Amed Huner Zazakî, anok ma sêr keno, xêr amo, sarı çimon ser, ez xelet nêbo, Fransa ra ma sêr ken. Nîyoz ki belkî cê xo bedilnaw se, ha Ewropa de welhasil. Deza Amed Huner Zazakî von se ez asmîle nêben, to nêbenî. Ez zî nêbeno, çunkî ma zonê xo rê hakîmî, yoz ma zonê xo rê kilaman, zonê xo, zonê kulturê xo zonê, ma hes kenî ma nêbenî, ama ey bîn benî yanî. Ma semey bînonî qise kenê. Ti xêr amê, saro çimon mi ser amê. Yo vîdeo tu enî rojon mi dî, embazon neşir kerê, mi zaf cedî dî. Heta embazon ma yê kî, yanî, Mustakî Zaza Hereketî embazê ma zî vîdeo tu ma rê şawitirê. Zaf pê weş mi şi, çî mi nêbi, yanî ma mecal nêbi ez neşir bikir, ez neşir ken. Deza Amed, Huner Zazakî, ez vana qey, yo cad inî rojon yo festîval çî bî herhalde. Ja yo kilamê ma vono, El Hindan û El Hindan. Tonên çênê ma, yanî kênê ma, xortî ma kî, tîşortê yin bêxwel o, çênê ma yê xortî ma kî şortî guretî pira, modern yanî, sekulerî guretî pira, pîyerê reqis kenê. Zaf, zaf, zaf keyf mi pê wes ame. Embazên, sêrvanên, ina ma gereka rind bizonere kî hetonê ma zon, yo zono ku, xo serê yi ser çi megurî se, hetonê yo ca çi eşker xizmet cir bikirê. Didi, hetonê senat ma di, edebîyat ma di verşeyîşî, rind nêbo se, honci ma zaf zaf yo 50 na ser pîyeser mon, zon ma honci asmîne beno. Zonê ma gerek bibi anayasal güvence von ya, gerek ini semed ma bixeftî. Yo didi, gerek bibi zon sûk sey cuwa ver. Cuwa ver mesela ma Sarconij, hema zî Sarconij Zazakî qise kên. Ma şîn Depiz, şîn Xarpêt zî ma Zazakî qal kerdên. Ma bişîn bajar zî ma zon qise kerdên. Ma bişîn ware zî ma zon qise kerdên. Ma bişîn Ewropa zî ma zon qise kerdên. Ma bişîn ça ma zon qise kerdên. Zon ma zon sûk ib yanî, sûk yanî, çarşı. Yanî her yerde. Sırf evde değil, sırf kîye de nê, her ca ma qise kerdên. O semed zon rind ib. Însanê serronê ma di zonê xo rind zon o semed. Ama enke o qidi nîyo. Enke zon ma kîye di qal ben, teber ez qal ben ama sê vêr nîyo. Enke mesela ma qic ma tornê ma yo pîyonê ma, zonê ma yo pîyonê ma fam nêkenê. Ma yo pîyê ma zî zonê tornonê xo fam nêkenê yanî. Ma gereka ina bizonê, ma ni ser o semedî, gur, kar û xebat, zaf vêşî ver berê. No derheqê ma gerek bînon hes bikir. Kom çi bena bib, awgi hanû zon ma rê xizmet ke, xizmetê xo ra monen se, cê xo di vinden se, ger, raşt vacirê. Çi gere cir hurmet bigirê. Belê, şima çok kamera nişewta, wesê şima. Ez ê bon sobna zî mi çond heb kilam ona çî kerdib, sereraşt kerdib, ez kom kom kilam vacir, şima rê. Mi hero dilo yaman va. Ha, ez awkê kasonî şima rê vajî. Ina kilam iz ma, yanî hêt Xarpêt, Çolîg, nat wet ê zerron ser, vêvon id bîn. Sarcon id tim tim na her vêve diz amêne vatiş. Awkê kaşanê xo şina lêr alemine, lêr alemine. Awkê kaşanê xo şina gidî cêro cer sirmelîya. Kênek hanîya ver şena lêr alemine, lêr alemine. Kênek hanîya ver şena gidî cêro cer sirmelîya. Destanê linganê xo şena lêr alemine, hoy alemine. Destanê linganê xo şena gidî cêro cer sirmelîya. Der desmacisi vay vergena lêr alemine, hoy alemine. Desmacisi vay vergena gidî cêro cer sirmelîya. Derekat nemaz kena lêr alemine, hoy alemine. Derekat nemaz kena gidî cêro cer sirmelîya. Diling govend kay kena lêr alemine, hoy alemine. Diling govend kay kena gidî cêro cer sirmelîya. Inê kilam dergî, ma ehend vajirê, wa newe ra biyerê, vîrê embazon. Eygî ey rojî weş ey ganî şima guştarê kenî, eygî belkî ma bimirê ma ya pê guştarê bikir, nesla ma ya pê. Nî çond çekuyon, tabî kî zaf Senatkaro ma sê Deza Amed Huner Zazakî, sobna senatkaro ma nî kilam vatî, qeydîn estî ama honcî. Ini program tîya pê ez erzeno YouTube, Gaxan TV, YouTube uca diz moneno, nas xeberê şima bibiro. Belê, inî kilam ma yê cuwa ver, vêve itya ija, cuwa pê siyaset nat wet ma xoy xoy kilam nuşt. Sifte Zazon vatin, yanî senat mitribê ya, yanî senat Zazî senat ra dûr. Çunkî meselê xo siyasî esta. Yanî nat wet mileton bînon, tor Osmanlî û Selçukona tim tim Zazay dey kuyon ser. Zazay senat û şaristanî ra kerî dûr. Senat û şaristanî bî dûr. Teyna bi vatê hinî kilamon, tey kilamon, semêd govend û nat wetî milet benatê xo di vatêne, ey mendibî. Ey ra mat senatker û hozan ver nişî. Ama 1960 pê, ey ra pê siyaset nat wet, Zazayê ku bî şoreşger, semê kar û xebatê welat û zon guriyey, newra kilamê newi viraziyey. O ey zî eyn ra yo tenê mi zî kilamêkî nuştê, yo di kilamê est, ez ey şima rê vajirê. Ez bîya ti, mesela kilamê mi, şima zonê kî kilama zaf kehon nîya, ama yo mi çon çon rey web, Facebook di nuştê, kom senatkarê Zazon yo Kurdon biwazo biwono, ez na kilam îzin dona ci biwonir. Atilla Yusufoğlu, ambazo Kurd o, ey va bidi mi, mi da ci. Ma dûr ra pîya xebitîyê zî nizdê yo ser yi ena kilam va. Atilla Yusufoğlu, ambazo delal, ena kilam va, ez bîya ti. Ez heton peynî mevajir, çekuyê vajir. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti, gêrina xo. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti, gêrina xo. Erd Dêrsim id, kuçon Sarcon id, kueyon Çolîg id gêrina xo. Erd Dêrsim id, kuçon Sarcon id, kueyon Çolîg id gêrina xo. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti, gêrina xo. Ez bîya to, ez bîya ti, ez bîya ti, gêrina xo. Jo çekû mi na va. Eya pê Çêneka ma ya, ez zî mi nî serron peyînon de nuşta, mi heta qeyd zî kerê, çêneka ma zî jo çekû şima ra vajir. Mi vatî sê, çêneka ma ya, rindeka ma ya, kêneka ma ya, rindeka ma ya. Jo may pîra ya, kênek Zaza ya. Aya hin aza ya, weştî cîran Zaza ya. Jo may pîra ya, kênek Zaza ya. Ya hin aza ya, weştî cîran Zaza ya. Ena kilam ez ona yo çekuyê şima rê vacirê. Tabî kî eya ver kilamê ma vercê, siftê kilamak mi newi nuşt. Sêr koy Palî duman gureto, 1991 bajar Almanya Hamburg de mi nuştibi. Aw çax ez solîst Hamburg koma welatî solîst bîya, hem iz govendî zî key kerdinê. Kilam ez nivona, yanî kilam min ê verîn, aîdî mi, muzîk û vate ey mi, sêr koy Palî duman gureto, embazon ser de govend gureto, dayê tu meber, welat bindest o. Dest pê kerd, aw xidî mi nuştibi. Muzîkê ez ona qedibi. Sêr koy Palî duman gureto, embazon ser de govend gureto, dayê tu meberm welat bindest o, dayê tu meberm welat bindest o. Ax welatê mi, wax welatê mi, teynon kul kerdo zerrê cîger mi, eynon kul kerdo zerrê cîger mi. Ena kilam siftê 1991 Almanya bajar Hamburg id kilamê min a en verîna mi va, mi nuştê mi zaf şewon diz vatibî. Epê kilamê min ê inî peyîn de yo îzê ma ti şikina visnê xwu ra. Ti şikina visnê xwu ra, ti qey hend yers bîya mi ra. Ti tiz bina, ti piz bina, ti yers bina, wa sera şena. Ti tiz bîya, ti piz bîya, ti yers bîya, sera şîya, sera şîya yar. Ina zî jo çeku siftê ew qede vajirî mi qeyd kerdibî, kam mi biwaz pelê mi diz nîya, YouTube kanalê Gaxan TV de esta. Yoz mi marş Zazakî nuşte, mi vatib sê, mi vatib kewta dim reçê kalkanê xwu. Kewta dim reçê kalkanê xwu, hendê ser derzîn îmkanê xwu. Kewta dim reçê kalkanê xwu, hendê ser derzîn îmkanê xwu. Nata girena, weta girena, tiyaro dûmarê xwu persena, tarîxê xwu, şarê xwu, miletê xwu. Ina marşê Zazakî zî mi nuştê, mi qeyd kerd, qeydê yê gorê zerrê mi nîyo, ama mi qeyd kerdo. Yo zî embazên delalên, ma û şar kurdan, şar, hanî îranîyan pîrû ma aqrebe yobînan ê, xal û warzay, em û birarzay, zaf çeyon dedkêna û emzay xalê yobînan ê. Ama ma mileta cîya yê, ine zî vajirê. Ma cîranê yobînan ê, ma ez rey rey pîya keyf kerdo, rey rey pîya bermayî, rey rey pîya welhesir daw xwu zonerê, rey rey pîya zî rojê ma yê rind zî bîyê, rojê ma yê xerab zî bîyê. Ma cîranê yobînan ê. Serra 2000 mi yo kilam, ona qedi zer kot pîya, yo embazê xwu, may kêna mi, mi e ser vatibî Keçika Malê. Ina zî mi qeydê ci kerdo, pelê mi de esta. Ina kilam kurdî ya. Keçika Malê, Keçika Malê, xezala kolanê, Keçika Malê, Keçika Malê, Keçika Malê, xezala kolanê, Keçika Malê. Êkê benzirave, porê xwe dirêj e, lûkê xwe tenêkin, ax memikê xwe sevêkin. Wê aqilê xorta bir, wê dilê min revan. Wê aqilê xorta bir, wê dilê min revan. Keçika Malê, Keçika Malê, Keçika Malê, Keçika Malê. Min çav kir wî, min çav kir wî. Ew ê bersiv da min, rûyê min kenî. Min çav kir wî, min çav kir wî. Ew ê bersiv da min, rûyê min kenî. Êkê benzirave, porê xwe dirêj e, lûkê xwe tenêkin, ax memikê xwe sevêkin. Wê aqilê xorta bir, wê dilê min revan. Wê aqilê xorta bir, wê dilê min revan. Keçika Malê, Keçika Malê, Keçika Malê, Keçika Malê. Belê, Zazakî dest pê kerd, sinik mi va ma şarê îranîyan, çi kurd, çi faris, çi afkan, çi belûş, çi talîş, welhesir ma pîrî, çi soran, çi goran, soran xwu kurd î, goran xwu ma zazon ra yê. Inê pîyer ma aqrebe yobînon ê, zaf ra tayn, qedirê ma zaf ra tayn, hema zî, inkey zî qedirê ma û kurdan yo nîyo, ama tey cîyon de yo. Cawo go yo nîyê, kurd inkey wayir dewlet ê, Başûrê Kurdistan id, Rojavayê Kurdistan de zî wayir yo yönetimî dewlet ê. Ama zazay hema zî wayir çi çî zî nîyê, zon yin iz o helyeno vêşeno. Çinî beno. Hem mon tirkon id, hem mon kurdon id zon ma wirde wirde helyeno. Ina zî raştî ya. Belê, înşallah ma destûr nidon kî bihelêr, çi ma dest ra bîyer ma bikir se nehelyeno. Belê embazên, mi waşt ona yo program, vernî ra heton peynî, zazakî, yo bine, mumkînse sîyaset ra dûr. Ama ma yê sîyaset kên tabî kî, xêr ser. Zaf ra tayn konî yona roco, beşê yona roca. Ma zaf ra tayn tey merdimê kî partîyê ma fatisnebî, ma ey partî ra vist dûr. Inê vajêrê. Yona roc nîz çî ser vindena. Ma ey partî ra vist dûr, vizênî perê ra pê, ey partî ra kotî dûr. Partî newe ra welatperweron, Zazon gureta xwu dest, newe ra enîk xeftîn kî qanûnî bêşkî şuêrê kongre. Eger bibo se ma letibîyayîş mon Zazon de niwazên. Eya ver, mi ya rê vatib, ma yo hereketo new dest kerd pê, o hereket tê zî ez xwu serkêş o hereket ra yo merdim a. Ma çon çara nuştî zî kerî vila, ma hey şo roc iz xeftîyenê, ey zî vazirê. Ama eger kî bibo se, partîye kî cuwa ver bibî, tey takoz kot vêr partî, ey ma partî ra pîr û pîya vist dûr. Ina zî yo mîjdon a, ez vajêrê. Eger bibo se partîyê ma newe ra yina pêser, belkî yo milet dewam bikire. Eger nêbi se, sê hereketo newe, hereketê Zazon, so roj ma hey kar û xebat de, mîyon kar û xebat de yo hereketo newe roner, hereketê kî cuwa ver bî, ey pîrûn ra sentez bibir, a çi mîraso ku rind bû ma xur bikir, nîşan, rêç, ser şi, çiyo ku xerab ma îra ders vecîrê, ser dewam bikir. Yilmaz Kanat Hoca, ti xêr amê, sar û çimon ser amê. Mehmet Sarı, kîrvê min o ercîye, ti xêr amê, sar û çimon ser. Kam tîya bi, sê min embazî merhebayî cî nêkerdibî. Kazım embaz herhalde asenî. Sera şi, Kazım Çelebi, Kazım Özcan. Kazım Özcan, embaz o ercîye, ti mi sêr kenî se? Kazım Özcan, ti eşkenî mi rê binusêr, mi yo ray, eger xelet nêbê, tu bî. Mi yo vîdeo to sêr kerdê, ti zaten sobna Zazakî ser nusenî. Hem dezgeyê zonê Zazakî ser ti ca nusenî, çekonê nusenî, çekonê Zazakî. Ez xelet nêb ti şarê hêtê Zazey, ma vacî se, biyar mi vîr, embazo ercîyayê ti ma sêr kenî se Sîwas. Zara, herhalde Zara rê. Mi dî vengê to zaf weş o, rind o, zaf zaf weş o, zaf weşî mi şeno. Jo vengo ona zaf naîf o, rind o. Nê mi yo kelam sêr kerd. Ti kelam mi zivanê se, mi rê binusê, ez hes ken jo roj ma pîya qise bik, ti ma rê kelamanê xo vaje. Sar û çiman ser, Yilmaz Kanat Hoca, mi êr program sîyaset nêkerd, ama hani peynî mi yo di malumat de, mi va hereketê ma Zazon sîyaset, yo kueli, yo diyes, yo zî yo takoz, welhasil verdibi, di roja ma hani pîr û pîya embazon, pîr û pîya welat embazon, welat xwu ra hes kên, welatperweron. Ine xetimo ku vecîya bi sîyaset Zazon, ew ma pîr û pîya vist dûr yanî. Ona qeyo mîjdon, ama sobna zî Zazay bî alternatîf memo, yo aşmo ma yo hereketo newe zî dest kerd pê tedbîr. Ma bon hetonî çarşen, ma şo roje gurîyenê. Her wext şima weş ib, şima weş û war ib. Xo vîra mekin, Gaxan TV, Gaxan TV êdî şima o xizmetê îtîqat, zon û sîyasetê Zazon da o. Gaxan TV YouTube de bibên azad. Ene program tîya ra zî erzena Gaxan TV, uca ra zî embazê ke neşke îtya ra sêr bikir, uca ra sêr kenî. Uca ra sêr kenî, tayn beyan qeyl bêne ama ez vînen mesela her vîdeo ma, çi, rê rê tonên bi sedon înson sêr kerdo. Teynin bi henzaron sêr bîyo. Pêro pîya Gaxan TV YouTube de ek tonên ci ra 45 hezar înson sêr kerdo. 45 hezar înson sêr keno ama leme nêsko, ma vac eleştirî nat wet çî nikeno. Ama sêr keno. Gaxan TV bibên aza, sêr bikin. Gaxan TV, Gaxan TV xizmetê zon û sîyaset, îtîqat Zazon do. Şêrên Gaxan TV, YouTube bibên embaz, aza, embazanê xo zî aza kên uca de. Selam û kelam, hetonê yona ray bimanê weşî de, şima weş û war bê. Şima tim Zaza bicuyî, tim însan bicuyî û tim, tim û tim weş û bi zonê xwu bicuyî. Bicuyî zon ma Zazakî. Bicuyî zon ma Zazakî, bicuyî coğrafya ma Zazaîstan. Bicuyî miletê ma.